Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga, dai ni 2016 ning, September shata 2 ya, Gupshi ta 2 manap shiga ni hpe, ngai Shi Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana sa wa na nngai. Ya ten hti shana sa wa na buga shiga ni gaw, UWSA Daksa salang ni, Tsabang 21 Panglung Zuphpawng kaw na nhtang wa ai shiga, Tsabang 21 Panglung Zuphpawng bawngban hpawng hpang nga sai shiga, Dalaw mare hta hpunau Sam amyu sha ni KIO hpe n ra ai lam n-gun madun ai shiga, Nawng Kawk mare masha ni hpe Myen hpyen ni gau shapraw nga ai shiga, Kangmai mare masha marai mali hpe tai hpyen ni mara kata rim woi mat wa ai shiga hte, mung myit sinli amyu sha myit sharawt, campaign hkawm nga ai shiga ni hpe hti shana na nngai. Shawng nnan hku na UWSA Daksa salang ni Tsabang 21 Panglung Zuphpawng kaw na nhtang wa ai shiga hpe hti shana na nngai. Laknak lang rawt malan, UWSA hpyen hpung ni kaw na Tsabang 21 Panglung Zuphpawng de sa ai Daksa salang ni gaw, August shata 31 ya shani na, zuphpawng hpaw lamang hta shang lawm da nhtawm, bawngban hpawng hta n shang lawm ai Naypyidaw kaw na, tinang a shara de nhtang wa mat ai lam na lu ai. Ya na zawn nhtang wa mat ai lam gaw, zuphpawng hta yawng maren mara shang lawm lu ai lam n nga ai majaw re nga nna, UWSA tsun ai. Grau nna gaw UWSA Daksa salang ni hpe zuphpawng observer hku nna sha hkap masat la ai majaw rai ang ai nga nna, shiga ni hta tsun dinglung ai lam mung nga nga ai re. Dai lam hte seng nna, asuya maga na zuphpawng shapring shatai komiti salang, Khin Zaw U media ni hpe tsun sang lang ai hta, UWSA Daksa salang ni gaw Naypyidaw hta du ai shaloi, asuya de tara shang matut mahkai wa ai lam n nga ai majaw, zuphpawng gawk de aten dep lu shang na matu, observer kat jaw da ai hpe, chye na shut ang mat ai rai na re nga nna, tsun sang lang ai hpe na lu ai. Dai Daksa salang ni gaw September praw 1 ya jahpaw, zuphpawng shapring shatai komiti de shana tawn nhtawm, tinang shara de wa hkyen ai hpe, zuphpawng shapring shatai komiti kaw na sa jahkrup bawngban ai lam nga ai rai tim, n hkap la ai lam na lu ga ai. Zuphpawng hta sa shang lawm ai UWSA Daksa salang ni yawng marai jahku rai nhtawm, UWSA ginjaw kaw nna nan mung, nhtang wa na matu myit hkrum ai lam na chye lu ga ai. Tsabang 21 Panglung Zuphpawng, bawngban hpawng hpang nga sai shiga hpe hti shana na nngai. Tsabang 21 Panglung Zuphpawng hpe August shata 31 ya shani, hpawng hpaw lamang galaw nhtawm, September praw 1 ya shani kaw na, tang madun bawngban hpawng hpe hpang nga sai lam chye lu ga ai. Hpyen dap Hluttaw, mung masa pati hte Rudi amyu sha rawt malan hpung ni kaw nna, Daksa salang marai langai hpang langai, tinang Wunpawng a ningmu ni hpe kahti galai tang madun bawngban ai hpe na lu ai. Marai langai hpe aten minit 10 hpra masat ya ai lam hte, September praw 1 ya shani, Daksa salang marai 33 bawngban ai lam, zuphpawng shapring shatai ginrun komiti salang, Sai Kyaw Nyunt tsun ai. September praw 1 kaw na September praw 3 du hkra, Daksa salang marai 76 shang lawm tang madun bawngban sa wa na re lam hte, bai du wa na shata 6 hpawng hta matut na re lam, shata 6 laman hta mung masa bawngban ai lam, NCA lakmat n htu ai laknak lang hpung ni hte ra ai lam ni bawngban sa wa na re lam, dai salang wa matut tsun ai. Ndai zuphpawng gaw munghpawm Myen mungdan hta tengman ai simsa lam lu na matu, mahtai tam ai lam sha rai nna, dawdan ai hpawng garai n re lam hpe mung na chye lu ga ai. Myen mung a hpaji jaw salang, Daw Aung San Suu Kyi gaw NCA lakmat hta madung tawn nna bawngban sa wa na lam, zuphpawng hpaw mungga hta tsun shalawm ai lam nga ai hpe na chye lu ga ai. Dalaw mare hta hpunau Sam amyu sha ni KIO hpe n ra ai lam n-gun madun ai shiga hpe hti shana na nngai. Mali hka mayan na Dalaw mare hta hpunau Sam amyu sha ni August shata 31 ya shani KIO hpe n ra sharawng ai lam, shawa n-gun madun nga ai lam na chye lu ai. Ndai shawa n-gun madun ai hta shang lawm ai masha ni gaw, Kachin Wunpawng amyu sha ni hte moi Chyaloi nhtoi kaw nna, rau nga pra magam bungli, ga sun ga la, malu masha garan lu garan sha nna, nga pra hkrat wa ai hpunau Sam amyu sha baw sang ni rai ma ai. August shata 28 ya shani kaw nna, Myitkyina, Waimaw, Hkatcho, Nawngta Law, Maina ndai shara ni hkan galaw lai wa ai, masing kata, matut galaw ai rai na ma ai ngu maram mu lu ai. Shawng daw de gaw KIO a mung masa jasat wa ai lam hta, makam nga nga madi shadaw nga pra hkrat wa ai hpunau amyu baw pa ni hkrai rai ma ai. Rai yang, 2015 hte 2016 ning laman kaw nna, Kachin ni hpe amyu myu tsun garu ai lam byin wa ai gaw, 1648 ning a hpang daw de she, wuhpung hku nna du shang wa ai maigan manam ni e amyu myu tsun shadut tsinglau ai majaw, tsun garu ai lam rai na re. Maigan manam ni a mung masa hpyen masa kasup ai hta, kanawng kabrawng lawm ai lam rai na re nga nna, myit su salang ni tsun nga ai hpe mung na chye lu ga ai. Nawng Kawk mare masha ni hpe Myen hpyen ni gau shapraw nga ai shiga hpe hti shana na nngai. KIA masat 14 dap dung ginra Nawng Kawk mare na mung shawa ni hpe, dai ginra hta shamu shamawt hkawm nga ai Myen hpyen dap, Hkalaya 238 na hpyen hpung ni shaga kahkyin la nhtawm, zuphpawng woi galaw nna gau shapraw nga ai lam, ginra shi sawk ni shana wa ai. August 30 ya shani Myen ni woi galaw ai zuphpawng hta, Nawng Kawk mare masha ni yawng hpe mare kaw na lawan pru ngu tsun ai lam, ndai zawn mare masha ni hpe mare kaw na pru na matu tsun ai gaw, hpyen shamu shamawt hkawm mayu ai shing n rai, majan baw mayu ai majaw, rai na masa nga ai nga nna, mare myit su salang ni maram tsun nga ai hpe mung chye lu ai. Kangmai mare masha marai mali hpe tai hpyen ni mara kata rim woi mat ai shiga hpe hti shana na nngai. Kangmai Byuha kawng na Myen hpyen ni hte Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni, Kangmai mare na shadang nhkum hkawng lum hte shi a manang marai masum hpe mara kata rim woi mat ai lam, buga shi sawk ni shana wa ai. August 29 ya shani, Kangmai Byuha kawng de Myen ni rim woi mat wa ai Wunpawng la kasha marai mali hpe dat ya ai lam grai n nga ai hte, mare kata hkan na n sen n hten ai dum nta ni hkan sawk jep hkawm nga ai lam hpe mung sagawn na chye lu ga ai. Hpung dinghku nna, mung myit sinli amyu sha myit sharawt campaign hkawm nga ai shiga hpe hti shana na nngai. Mung myit sinli amyu sha myit sharawt campaign hpe August 23 ya kaw nna September 6 ya du hkra galaw sa wa na re lam, Muse mare na Sara Sumlut Naw Htoi tsun shana ai kaw na chye lu ga ai. Ndai mung myit sinli amyu sha myit sharawt campaign a yaw shada lam gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni myu sha masa lam hpe chye na hkawn hkrang wa ai hte, myu sha magam lit hta lata tut grau nna shanglawm kumhpai shakut shaja sa wa lu na matu, myit sharawt ga hkrang lamang hte hkaw tsun sa wa na re nga nna tsun ai. Ndai lamang hpe mung myit sinli kata Wunpawng myu sha ni law malawng nga ai, Kuthkai, Mungji, Mungnye, Mohan, Sinli, Lashu, Namtau, Jayang, Pangshau, Loidau, Kawngka, Loihkang, Namhpaka, Munggu, Wandin, Kapna, Pangsai, Mungbaw, Mawtawng, Nam-um, Dima, Namti, Namjang, Namhkan, Banglung hte Muse mare kaba ni hta madung galaw sa wa na re lam, mung myit sinli ramma mung madu matut tsun shana wa ai. Ya ten kaw nna mungkan shiga ni hpe shi labang baw pan kaw nna hti shana sa wa na re. Ya ten hti shana sa wa na mungkan shiga ni gaw, Malaysia mungdan hta Zika virus ana kap ai masha shawng nnan mu jep lu ai shiga hte, Yemen mungdan hta Saudi Arabia ni kawn nbung lam hku sa htim gasat ai shiga ni hpe hti shana na nngai. Shawng nnan Malaysia mungdan hta Zika virus ana kap ai masha shawng nnan mu jep lu ai shiga hpe hti shana na nngai. Malaysia mungdan hta August 19 ya shani amyu langai kaw Zika virus ana rawng nga ai hpe jep mu ai lam, hkamja dap hkringmang Dr. Susayamani M, September shata 1 ya shani ndau da ai hpe mu chye lu ai. Malaysia mungdan hta shawng nnan mu jep ai lam re, ndai amyu shi gaw Singapore mungdan de sa du hkawm ai kaw na, bai du wa ai asak 58 ning re ai amyu shani re lam hpe chye lu ai. Ya ten dai amyu shi gaw asuya tsi rung kaba hta si si hkam la nga ai. Kasha num kasha kaw sa du chyai ai ten, kasha num kasha kaw na kap la ai re lam hpe mung tsun shalawm da ma ai. Zika virus ana hte seng nna ra ang ai lam hku lit la gun hpai nga ai aten, mung shawa ni yawng gaw ana makawp maga hpung ni tinang nta de tsi gat ai ten, hkap la kap shangun ga nga nna mung, ndau tsun da ai lam nga ai hpe mung mu chye lu ai. Hpungdim hku nna Yemen mungdan hta Saudi Arabia ni kawn nbung lam hku sa htim gasat ai shiga hpe hti shana na nngai. Yemen mungdan zingdung daw Sada muklum na bali jawng ningbaw sara a nta hpe August shata 31 ya shani, Saudi Arabia ni woi awn ai Arab pawng hpawm hpyen hpung ni nbungli hte sa htim gasat ai majaw, nta masha marai 16 asak si sum mat ai lam, BBC shiga kaw na chye lu ai. Arab pawng hpawm hpyen hpung ni kawn nbungli hte wa htim gasat ai hta, rocket si gaw bali jawng sara ningbaw a nta kaw nan wa hkrat ai majaw, nta masha yawng asak si lawm mat ai re lam hte, mung shawa law law mung hkala hkrum ai lam chye lu ai. Yemen mungdan kata 2015 ning kaw na byin hpang ai mung dinghku majan a majaw, mung shawa marai mun 4 daram asak si sum mat sai lam, mungkan Wunpawng Hpun kawn tsun da ma ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung ting sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.